komprondé ku minister presidente algun luna pasá tambe tabata bai entregá un keho kontra un parlamentario, Herlin Cruz. Kon a para ku esaki? E abogadonan a logra transcript? Sí, e abogadonan a hasi un trabou eksepshonal den hasi investigashon i research i nan a yega na e konklushon ku e diskulpa di Herlin Cruz, e echo ku el a atmití ku el a gaña, e echo ku el a atmití ku el a aktua impulsivamente, anto el a bin mesora bin pidi diskulpa, ku esei ta eigenlijk kita e aspekto strafrechtelijk, pasobra bo ta papia di un keho penal, e ta kita e aspekto strafrechtelijk di dje. Dus si ta un kos ku bo hasi algu asina, anto bo a arepentí praktikamente inmediatamente manera el a hasi, anto e ora e no tin e strafrechtelijk gedeelte mas den dje. Klaro, tin sierto delitonan ku bo hasi, anto bo arepentí mesora, bon ta bula pipa, no? Si bo mata un hende, anto 5 minüt despues bo arepentí, esei sí no. Pero esaki ta un delito no asina pisá manera un asesinato, ku bo por arepentí lihé, anto ta kita strafrechtelijk karakter. Dus p'esei no a bai un keho e biaha aki, i mi tin ku bisa ku despues di esei e no a ripití su akusashonnan tampoko, dus mi ta kere ku el a arepentí di bèrdat.